Shalom, shalom, shalom. Nos ta Dios Altísimo bendiciona den Cristo. Awe nos ta nos ta nos di cuatro klas y e tópico di awe ta mandamentonan di mas grandi. Dus nos ta kuminsá aki un par di minüt. I nos ta hasi tur kos segun Skritura, no? Dus nada di nos mes palabra. So e Beibel ta indiká, nos ta hasi tur kos segun nos mes, segun e Skrituranan. Pa nos hasa e nòmber di Kristu Hesus. Eh, boa noite, boa noite, rumannan. Nos ta bai habri den orashon, manera se nos ta kustumber di hasi. I pakiko? Pasobra asina e skritura tambe ta preskribí. Ku, um, ya, ora nos habri orashon, nos tin ku, e israelita tin ku wak um, Direkshon di Jerusalem. Sí, direkshon di Jerusalem. Manera ta indiká. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká, laga bo reino bini na nos, bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Amèn. Amèn. Sí. Awe nos tin otro tópiko. E tópiko di awe ta e dos mandamentunan di mas grandi. Paso, ya, tin diferente señansa òf tin diferente kosnan ku otro hende a wòrdu siñá. Anto e ora ei ku kada bia ora bo indiká ku nos tin ku sigui e mandamentunan manera Dios Altísimo a duna nos, anto via Moises, anto asta pará den Beibel, anto Hesus tambe a sigui tur e mandamentunan, so e tambe a sigui tur e fiestanan ku tin den e mandamentunan. Eso no a bin pa hasi nada di su mes. Dus, kada bia nos ora indiká ku tin ku sigui e mandamentunan, ya, tin hopi hende ta bin ku otro teoria, otro filosofia. Esnan ta bin ku kada bia otro smusha djis pa nan no sigui mester sigui e mandamentunan. Des bo ta hende ta bisa asi, a bin ke dus manera ta skibi den Beibel, nos tin hasi e dos mandamentunan di mas grandi, òf nos ta haña grasia, òf yen kos mas nan ta bisa djis pa nan haña algu pa nan skip e mandamentunan. Dus nos ta bai den e si nos ta bai den e tópiko, ami ta Soldier Ezekiel, ami ta bo siñadó awe. Ami ta Soldá Miguel. Ok. Laga nos kuminsá den e buki di Isaías 28 versíkulo 10, paso e manera ku nos ta bo ya semper di tur kos bo debe sa tur kos kon bo tin ku hasi e. Dus manera ora ora bo ta bai manera e skol grandinan manera un hbo òf un mbo bo tin ku bai siña tòg bo tin ku siña bo tin ku pasa diferente stap anto ke ke pakete ku bo tin ku bo siña ei e ora bo ta bai e hbo òf e universidat. Men koke Bijbel. E Bijbel tambe ta indiká kon bo tin ku lesa e Bijbel. Dus no tin bo mes manera òf manera nan a siña nos, nan a gaña nos semper, djariba bai abou, djariba bai abou, òf òf manera den e iglesianan awendia bo ta kuminsá na Tèstamènt Nobo, kuminsá na ta Juan, Juan, si, si mi Juan bai te patras, despues bin Mateo, Marko, Lukas, Juan, despues bai patras atrobe. Dus asiko e kuater bia. Ta papia kuenti Testament Nobo mes. Dus awor pa bo kuminsá ku algu, bo mester sa e e bo mester sa e fundeshi tòg, bo tin bai na e fundeshi, na e kuminsamentu. Dus nos ta bai na e buki di Isaías 28 versíkulo 10. Esaki ta e buki di Isaías 28 versíkulo 10. Un momento, un momento. Dus pa tur hende ku ke sigui nos, por ta ta nobo pa bo, dus ku bo pèn, bo papel, Anto ku bo Beibel semper sigui nos pa wak pa nos no gaña bosnan. Nos ta gaña bosnan pasobra nos ta hasi segun Beibel, pero asina nan a gaña nos pasobra semper nos ta nos ta sigui hende sin pensa. Dus pero awe ku bo pèn bo papel i nota tur kos. Si nos ta bai muchu lié, ya despues semper bo por wak e lès aki despues òf bo ta pone bo preguntanan den e chat. Nos tin un live chat den riba Facebook y riba YouTube Live. Dus bo ta bai riba IOIC Papiamentu riba YouTube Live y tambe bo ta bai riba Facebook IOIC Papiamentu. Dus riba tur dos nos ta live. Dus si tin kalke pregunta bo tin, bo ta pone den chat, nos ta responde mesora. Bon? Dus pero mester riba e tópiko si. Kalke otro pregunta ku nos no ta riba e tópiko, nos lo tambe respondé, pero despues. Nos ta bai den e tópiko mesora. Dus e buki di Isaías 28 versíkulo 10. Aki ta Isaías 28 versíkulo 10. Pasobra e ta bisa. Ken? Pasobra e ta bisa. Òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu! Liña riba liña, liña riba liña. Aki un poko, aya un poko. Dus ta òrdu riba òrdu. Dus e lei riba lei, lei riba lei, anto liña riba liña. Dus bo ta haña, por ehèmpel, bo ta haña e un palabra difísil, bo ta haña den e Beibel, anto bo tin ku bai den otro buki bai buska e palabra ei. Dus, por ehèmpel, laga nos hasi un ehèmpel. Nos ta bai den buki di Éxodo 20, versíkulo 2. Nos, òf no, ban den Deuteronomio 28, versíkulo 68. Un ehèmpel. Ta para. Esaki ta Deuteronomio 28, versíkulo 68. I Señor lo hiba bo bèk na Egipto den barku. Dus akinan ta para Señor lo hiba e israelitanan. Egipto, pero ku barku. Pero nan a kaba di sali Egipto na pia. Entonces, pa nos sa e nifikashon di Egipto, paso e ta nifiká algu otro, bo tin ku bai den Éksodo 20, versíkulo 2. Esei ta kon bo ta bai riba lia riba lia, riba riba, or, no, or riba òrdu i lia riba lia, aki un poko, aya un poko. Esaki ta Éksodo 20, versíkulo 2. Ami ta Señor bo Dios. Dus, aki ta indiká ku Señor ta nos Dios, e Dios di e israelitanan so, no di tur hende. Kende a saka bo for di tera di Egipto. Awor, ki ta nifikashon di Egipto? For di e kas di sklabitut. Dus akinan Egipto ta nifiká kas di sklabitut. Dus awor nos sa e kòntèks korekto. Awor nos ta bai bèk Deuteronomio 28 versíkulo 68. Awor nos por lesa e mesun skritura, pero ke bon e nifikashon korekto. Esaki ta Deuteronomio 28 versíkulo 68. I Señor lo hiba bo bèk na Egipto den barku. Dus den barku Egipto Dios lo laga nos wòrdu hibá. Dus awor nos haña e nifikashon di Egipto. Esei ta un ehèmpel ku e tin, sorry, òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, liña riba liña, aki poko, ayi poko. Nos ta bolbe bai den e buki di Isaías 28 versíkulo 10. Esaki ta Isaías 28 versíkulo 10. Pasobra e ta bisa, Òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, liña riba liña, liña riba liña, aki un poko, aya un poko. Dus, esei ta e manera ku e israelita, dus eigenlijk pa ken e Bijbel ta indiká, pa ken e Bijbel a wòrdu traha, anto ta pa e israelitanan so e ta. Nos so por komprendé. Awor, ora nos sa, nos haña komprendementu di dje, despues ku nos sigui e mandamentunan, e ora ei bo por bai siña un otro ruman. Pues, ora bo mes ta tene e mandamentunan, anto bo ta haña e komprendementu, anto e ora ei bo por bai siña bo ruman. Nos ta bai buki di Salmo 119, versíkulo 104. Esaki ta Salmo 119, 104. For di bo preseptonan mi ta haña komprendimentu. Dus, for di tur e preseptonan, for di tur e òrdunan, e liñanan ku tin den e Beibel akí, bo ta haña kiko? Bo ta haña komprendimentu. Dus, komprendimentu bo ta haña di nan. Dus, ora bo sigui e lei i statutonan, dus tur kos ku ta pará den Beibel akí, bo ta haña komprendimentu. P'esei mi ta odia tur kaminda di mentira. Dus tur kos ku no ta sali for dje Beibel akí, dus manera ta ta pasa den e iglesianan di awendia. Dus ki ta pasa? Nan ta bin ku un skritura, anto sobrá nan ta floria ku nan mes ideanan. Dus òf nan ta Nan tin e siñansa robes, nan kier sa nan ta haciendo e bon, pero nan ta haciendo e robes. So e Bijbel no ta indica como tin lesa asina. Entonces e Bijbel ta bisa, Isaías 28 versículo 10, ordu riba ordu, ordu riba ordu, liña riba liña, liña riba liña, aki poco, aya un poco. Asina ei so bo tin cu lesa e Bijbel. No otra manera. Nos ta bai den e um, Salmo. Sí. Salmo 147, versículo 19 ku 20. Paso, manera mi indiká awor ei, na ken e Bijbel a wòrdu duná? E no a wòrdu duná na tur hende, dus laga nos wak. Esaki ta Salmo 147, versíkulo 19. E ta deklará su palabra na Jakòb. Dus Dios ta deklará su palabranan ku ta indiká den e Bijbel aki na Jakòb. Dus Bo tin nos tata Abraham, dus nos nos antepasado Abraham, Isaac i Jacob. Su statutonan i su ordenansanan na Israel. Dus na Israel. Dus e israelitanan, pasobra manera bo ta mira akinan, I lesa atrobe. Esaki ta Salmo 147, versíkulo 19. E ta deklará su palabranan na Jakòb. Pues Jakòb su nòmber a kambia bira Israel despues ku el a bringa ku angel i a vense. Anto el a haña 12 yu hòmber. Anto esaki ta 12 yu hòmbernan. Su statutonan i su ordenansanan na Jakòb, na Israel, sorry. Pues e statutonan i ordenansanan el a duna na Israel, e israelitanan, e 12 yu hòmbernan aki. Versíkulo 20, E no a trata asina ku ningun otro nashon. Ku ningun otro nashon e no a hasi esaki. I pa ta i pa loke ta su ordenansanan, nunka nan no a konosé nan. Alabá Señor. Dus, e no, nan no konosé e ordenansanan, e no a wòrdu duna na nan, dus e otro nashonnan. Tur hende pafó di e diesdos tribunan di Israel. Laga nos bai den e buki di Joel 2 versíkulo 27. Pa hendenan a komprondé tambe ku ora ku un lei wòrdu duná na abo, ora ku bo kibra ke lei, ta abo ta haña kastigu. Ke men di e otro nashonnan por haña kastigu pasobra nan no tin e lei. Dus nos ta bai den buki di Joel 2, 27. Joel of Deuteronomio? Nos bai Joel 2, 27. So, na manera indiká, e no a wòrdu duná na e otro pueblonan. Dus laga nos wak ki e Bijbel ta indiká na Joel 2, 27. So, e no ta pa tur hende. Dios no konosé e otro nashonnan. Dus, manera indiká, tur kos nos hasi segun Skritura, nos ta lesa Joel 2, 29. 27. Esaki ta Joel 2, versíkulo 27. Asina boso lo sa ku mi ta meimei di Israel. Dus wak e ta indiká, Dios ta meimei di Israel. I ku mi ta Señor boso Dios, i ku no tin otro. I mi pueblo, mi pueblo lo no wòrdu brongrosá nunka mas. Dus ta e Dios di e israelitanan so e ta, e no ta di e otronan. Dus, kla kla e ta indiká kinan. Dus, e no konosé e otro nashonnan. Dus, nos ta bai den buki di Deuteronomio 28, versíkulo 15. So, kiko nos mester hasi? Nos mester a sigui e mandamentunan a la letra ku Dios, ku Dios a duna nos. Oh, sorry, Deuteronomio 1, versíkulo 1. Esaki ta Deuteronomio 1, versíkulo 1. Paso, pa nos wak ku ken Na ken e Bijbel wòrdu duná? Na ken e mandamentunan wòrdu duná? Dus, nos ta bai den buki di Deuteronomio 1, versíkulo 1. Deuteronomio 20, Deuteronomio 1, versíkulo 1. Esakinan ta e palabranan ku Moses a papia ku henter Israel. Dus, ku henter Israel. Dus, bo tin diesdos tribu di Israel. Einan, den e desierto, nan tabata, nan tur tabata huntu. Ke men nos tur, e supuestamente Yugoslau, e supuestamente Arubiano, e supuestamente Bonaiano, nos tur tabata huntu e ora ei, dus huntu ku e supuestamente Nigeriano, e supuestamente e hendenan di e otro Sierra Leone, ehèmpel, Cameroon, dus tur e hendenan di West Africa tambe ta nos hendenan. E supuestamente brasileño. Nos tur tabata huntu. Dus, tabata ta papia ku henter e pueblo di Israel. Nos ta bai den buki di Deuteronomio 28, versíkulo 15. Pasobra ta kiko nos mester a hasi? Kiko nos no a hasi? Kiko nos no a hasi, anto pakiko e maldishon a kai riba nos? Laga nos bai. Esaki ta Deuteronomio 28, versíkulo 15. Ma lo sosodé ku si bo no obedesé Señor bo Dios. Dus e tempu, den tempu di Moses, ta bisa ku den futuro lo sosodé. Pa perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan i. Ku tur, tur a la letra, tur e e mandamentunan. Ku tur su mandamentunan i su statutonan ku mi ta ordená bo awe. E ora ei tur e maldishonnan aki lo bin riba bo i alkansá bo. Pues tur e maldishonnan lo kai riba nos, dis ora nos kibra ku tur e mandamentunan. Anto nos a kibr'é. Fe komienso, Dios tabata sa ku nos lo bai kibra nan. Dus, ta p'esei e ta skibí akité nan promé ku nos a hasi nan. Tambe esun di sklabitut ku barku ku ta nos so a pasa den. Dus, e supuestamente indjan a pasa den i e supuestamente e negernan a pasa den. Dus, Deuteronomio 28, versíkulo 68. Esaki ta Deuteronomio 28, versíkulo 68. I Señor lo hiba bo bek na Egipto den barku. Dus, Egipto, nos a kabi mira awor e kiko men Egipto, nos ta bai bek tòg pa nos wak ki ta nifiká Egipto, paso e pais di Israel ta bandi e pais di Egipto, dus nos, bo no mester bai ku barku, pero pakiko Dios ta menasá ke ta bai hiba bo bek ku barku? Esaki ta Exodus 20 versíkulo 2. Ami ta Señor bo Dios. Dus, Ami ta Señor bo Dios, e Dios di e israelitanan, no di tur hende. Tur e nan otro nashonnan ku no ta para riba e lista ta kai afó. Asina e Beibel ta indiká. Ami ta Señor bo Dios, kende a saka bo for di tera di Egipto. For di e kas di sklabitut. Dus for di e kas di sklabitut. Dus Egipto ta nifiká kas di sklabitut. Nos ta bai den buki di Deuteronomio 28, versíkulo 68. Dus Señor mes lo laga e koi pasa ku nos. E mes, e lo hasi koi. Dus anto el a pasa ku nos tambe, pasobra nos ta bai den barku ku de sklabitut ku barku. Anto Hende mester wòrdu trasladá den e barka ei? No, bestia ke konai. Pero tòg, wak ku nos mester a wòrdu degenerá pa kibra nos, kibra nos na pida pida, pa p'esei nos a bai den barku. Ki ta tin riba e barka ei? Djaka ku ta kome bo ora bo ora bo ta malu. Dus, ora ora mester wòrdu uriná, nos nos tabata uriná riba otro. Ora esun ta tin mal i luna, e mal i luna kai, tur e sanger ta kai riba bo. Dus tur e kos shushidatnan a pasa ku nos pa kibra nos. Pakiko? Ta un maldishon e ta ta ku a pasa ku nos. I Señor lo hiba bo bèk na Egipto den barku, pa e kaminda di kual mi a bisa bo. Dus meskos ku mi a bisa bo, asina tambe lo a pasa ku bo. Ata el a pasa! Nunka mas lo bo no mir'é. Dus e nos pais di mama, ku ta Jerusalèm, segun Galatio, Galationan 4:26, ku ta Jerusalèm ta nos pais di mama. I ayanan boso lo ofresé pa bende boso mes ku boso enemigunan. Dus einan nos a wòrdu bendí komo hende hòmber, dus esklabo hòmber i esklabo muhé, na nos enemigunan, no nos amigunan. Komo esklabo hòmber i esklabo muhé, ma lo no tin kumpradó. Dus lo no tin kumpradó no. Niun, dus niun hende lo no bin kumpra nos òf purba di skapa nos, pasobra nos no tin nada di finansia, nos no tin militar, nos no tin nada di ekonomia. Òf si nos tin algu den tera mes, ta pa e otro pueblo kita fo'i nos, pasobra un maldishon e ta ta ku a pasa riba nos. Un, un prueba mas, un prueba mas. Ku bo ta mira ku Deuteronomio 28, versíkulo um, 49. 49 ku 50. Esei ta duidelijk men spesífikamente ku ta mira ken a wòrdu mandá riba nos pa bin buska nos. Esaki ta Deuteronomio 28, versíkulo 49. Señor lo trese kontra bo un nashon for di leu. Dus for di leu e nashonnan lo bini. E europeanonan a bin for di leu. Nan a bai West Afrika, nan a bai Oost Afrika, nan a bai Zuid Afrika. Tur kaminda nan a bai pa bin buska nos, pasobra nan sa einan nos tabata ta. For di e fin di tera ku ta baha lié manera águila. Dus e águila E símbolo di nan, e europeanonan, ta e águila. E ta spesífikamente ta bisa e nashon aki ku nan símbolo ta un águila. Dus ki bo ta mira riba e dòler, e dòler merikano? Un águila. Ki bo ta mira riba e emblema di Hulanda? Tambe tin un águila riba e koets. Ki bo tin Bèlgika? Tambe tin un águila. Fransia, águila. Spaña, un águila. Italia, un águila. Alemania, un águila. Dus nan tur tin e símbolo di águila. Esta p'esei e Bijbel ta indiká nan ta bula hala manera un águila. Un nashon ku bo no ta komprondé su lenga. Dus nos no ta komprondé su lenga, pero nos a siña, mester a siña siña papié sí. Òf el a wòrdu sutá den nos, pa nos mester a papié. Bo ke usa esei? No, despues. No, bai bo. 50. Esaki ta Deuteronomio 28, versíkulo 50. Un nashon di aparensia kruel. Dus, un nashon di aparensia kruel. Dus, ora nan hasi sierto konan ku nos ku ningun otro hende no a hasi ku nos. Dus, ya, e mester a wòrdu, e mester a pasa ku nos pa nos wòrdu kibrá, no? Dus, manera un ehempel di como ta laga un mucha di tres, cuatro aña, no, dos aña mes, manera e por a pa, lanta para, ba lag'e piki katuna te ora el a muri. Esei ta un ehempel di un, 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 repite atrobe. Esaki ta Deuteronomio 28, versículo 50. Un nashon di aparensia kruel. Dus un hende kruel, so ta hasi ku nan aki ku un hende Un mucha yòn asina aki òf hende bieu, laga nan trata i ora nan muri. Ku lo no tin rèspèt pa e ansiano. Mi ta mustra ni mustra grasia na e hóben. Dus e lo ta mustra grasia na e hóben. Tin ku nes ku e hóben. Dus, Awor sa indiká, dus, abo, supuestamente yu Kòrsou, supuestamente Arubiano, supuestamente Boneriano. Dus esei ta e pruebanan ku nos antepasadonan a bai sklabitut ku barku. Dus, ke men, abo ta un israelita segun Skritura, no e nòmbernan ku nan a yama bo. Paso, fe chikitu bo a tende bo yama Arubiano, Boneriano, yu Kòrsou, Pero esei ta e nòmbernan ku e oprimidó a duna nos. No ta e nòmbernan ku nos ta supos di ta. Si bo ta un indjan, parti indjan, ante pasado parti indjan, parti Venezuela òf parti Colombia, bo ta di e tribu di Asher. Si bo ta parti neger, oye, bo ta de, bo ta bin for parti Caribe, e ora bo ta di Benjamin. Awor nos ta bai den e tópiko mes, nos ta bai den buki di Mateo 22, versíkulo 36. No, sorry, nos ta bai den eh, buki di uh, Isaías 66, versíkulo 4, pasobra nos tin diferente denominashonnan awendia. Dus bo tin uh, e misa baptista, e misa pentecostal, e misa mormon, e misa uh, testigo de Jehová, bo tin uh, e Shete Dia Adventista, bo tin diferente denominacion katolik, katoliko ku nan, pero niun di nan no ta para den Bijbel. Ni un di nan ta para den Bijbel. Dus, anto kiko nos tin siña? Nos tin, of kiko nos tin sigui? Nos tin sigui Dios o nos tin sigui hende? Paso si nos bai sigui tur e denominacionnan ku hende a krea, i ora nos ta siguiendo hende, nos no ta sigui den, um, siguiendo loke Dios a duna. I kon tur e religion ei ta ei tur e tempu nei, yun no ta siña e mandamentunan, kon hendenan ta hasi tene nan mes na e mandamentunan? Ta hòrta nan ta hòrta, nan ta kibra matrimonio, nan ta usa droga. Dus un tin regla pa nan por tene nan mes na dje. Ke men tur hende ta free for all gewoon, nan no tin respet pa Dios den e, e otro religion ei. Sí, dus hasi loke bo ke. Hasi loke bo ke, kon, kon bo ke. Sin niun regla. Awor, ata tur e denominacionnan ku tin, sa ki ta tur e denominacionnan ku tin. Tin mas tambe, pero tur ta kreá dor di hende. O nan tur a wòrdu kreá den tempu di sklabitut. Anto pakiko? Pa oprimí nos, anto pa hiba nos e mal kamindanan. Dus. Anto, anto e mandamentunan no a wòrdu duná na e religion ei, el a wòrdu duná na e pueblo di Israel. Ke mende ta gaña nan, nan ta, nan ta bes ta gañando bosnan. Asina kaba ta mira ta un engaño e ta. I si Dios a bisa ke bin pa su pueblo, Jakob su nomber kambia bira Israel, en por bin pa e religionnan aki di e nombernan, pasobra su pueblo ta Israel, ta kon e por bin pa baptis, e religion Pentekost, e para den Beibel? Boso tur ta bai iglesia, boso tur ta lesa Israel, Israel, Israel. Ke mane e ta logis. E ta logis. E ta kla kla. Kla kla. Dus, kon bo bai sigui e e kosnan aki? Pero esaki tambe ta un maldishon ku a kai riba nos. Pasobra Dios ta papia ku nos. El a bisa nos den Deuteronomio 28, versíkulo 5, e di sigui Laga nos lese. Laga nos 64 pa nan pa nan por mire. 28, 64. Sí. Komo ku bo ta einan kaba? Nos ta bai den Deuteronomio 28, versíkulo 64. Ademas, Señor lo plama bo meimei di tur pueblo. Dus nos ta bai den tur, den e kuater skinanan di mundu, einan nos wòrdu plamá, dus e israelitanan, nan tur kaminda nos lo ta ta. For di e, for di esun fin di tera te na e otro fin di tera. I ayanan lo bo sirbi otro diosnan palu i piedra. Dus otro diosnan nos lo bai sirbi nan. Dus palu, ku ta nifiká e kristianismo, i e piedra ta e musulmannan, e religion di moslemen, ku no ta pa e israelita, pasobra tin un piedra den e lugá ei, ka na Mecca ku Medina òf kaminda nan ta bai hasi nan kosnan. Anto e ta bisa kla kla, no bai adorá yun piedra den ningun pais. Kualnan ni abo ni bo antepasadonan no a konosé. Dus ni nos ni nos antepasadonan no tabata konosé kon aki. Dus e maldishon a kai riba, esaki ta un di e maldishonnan ku a kai riba nos. Ta p'esei nos ta bai den buki di Isaías 66 versíkulo 4. Dios a papia ku nos, el a bisa nos. Sigui mi mandamentunan a la letra. A la letra bo tin ku siguié. Wak ke ta bisa. Esaki ta Isaías 66, versíkulo 4. Asina lo mi sko, asina lo mi skohe nan kastigu, i lo mi trese riba nan loke nan tin miedu di dje. Dus, tur e konan ku nos tin miedu riba dje, anto e Dios mes a skohe nos kastigu. Sigui. Pasobra mi a yama, mi, ma ni un hende no a kontestá. Ki el a hasi? Pasobra mi a yama. El a yama nos na nos nòmber. Ma ni un hende no a kontestá. Nos no ta keda tende. E tabata sa ku nos no tabata skuch'é. Mi a papia, ma nan no a skucha. Nan a hasi maldat den mi bista. Dus, nos a keda kibra tur e mandamentunan den su bista te dia awe nos hasié. Te dia awe nos tin rabia riba otro. Nos ta murmurá riba otro. Nos ta bringa ku otro, mata otro. Bo no por, bo no por ni lanta un kompania huntu pasobra e no ta dura, paso nan ta, bo ta bringa otro, bo comprende? Mm. Dus esei ta, uh, lesa otra vez. Esaki ta Isaías 66, versíkulo 4. Asina lo mi skohe nan kastigu i lo mi trese riba nan loke nan tin miedu di dje. Sigui. Pasobra mi a yama, ma ni un hende no a kontestá. Dus el a yama i nos no a tende. Nos no a tende. Mi a. I un ehèmpel di kiko nos ta tin miedu riba dje. Nos a bai den riba e barku di sklabitut ei, ku tur e malunan, des tres luna largu, den skuridat, holó malu, ruman morto ban di bo. Tur e konai, nos tin miedu di konai. Sigui. Mi a papia, ma nan no a kon, ma nan no a skucha. Nan a hasi maldat den mi bista i a skohe loke mi no tabata tin delisia di dje. Dus, den tur kos ku Dios no ta ke, nos a hasié. Nos a kibra e delaster un mandamentu. Awor, manera nos a indiká awor, nos tin bai sigui òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu. Nos ta bai ku e mesun otro òrdu, pero den e buki di Dos Tesalonisensen, 2 versíkulo 10 te 12. Esaki ta 2 Tesalonisensenan 2. 2 versíkulo 10. I ku tur i ku tur e engaño di inikidat pa esnan ku ta paresé peresé, pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat. Dus nos a aseptá e amor pa e bèrdat. Kita amor, kita e bèrdat. Laga nos wak kita amor. Pa nos sa kita amor, nos tin bai den e buki di 1 Juan 5, versíkulo 3. Esaki ta 1 Juan 5, versíkulo 3. E ta splik'é kla kla, kita amor. Pasobra esaki ta e amor di Dios. Ku ta? Ku nos ta warda su mandamentunan. Su, nos tin ku warda tur su mandamentunan, manera el a indiká fe, fe inisio. I su mandamentunan no ta pisá. Dus e mandamentunan no ta pisá pa e israelitanan. Dus e ta fásil pa nos, pasobra di nos e ta. Esaki ta 2 Tesalonicensenan 2 versíkulo 10. I ku tur e engaño di inikidat pa esnan ku ta pa peresé, pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat. Dus, pa tur esnan ku a muri pasobra, Ripití otro bes. Esaki ta 2 Tesalonicensenan 2 versíkulo 10. I ku tur e engaño di inikidat pa esnan ku ta peresé, pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat, pa nan por wòrdu salbá. Dus awor kita e bèrdat. Laga nos wak kita e bèrdat. Nos ta bai buki di Salmo 119, 142, pa nos sa kita e bèrdat. Pasobra nos a kabi mira indiká kiko ta amor, ku ta e mandamentunan. Nos tin sigui e mandamentunan. Awor ki e bèrdat ta? E bèrdat lo hasi nos liber. Manera nos indiká den Juan 8, 32. Pero awor kita e bèrdat? Esaki ta Salmonan 119, 142. Bo hustisia ta un hustisia enterno, i bo lei ta bèrdat. I bo kiko? Bo lei ta bèrdat. Dus, e lei, e lei, e tur e mandamentunan ku nos tin ku hasi ta e bèrdat. Esei ta e bèrdat. Nos ta bai 2 Tesalonicensenan. 2 versíkulo 10 atrobe. Nos a lesa e full. Esaki ta 2 Tesalonicensenan 2 versíkulo 10. I ku tur e engaño di inikidat pa. Tur e malunan ku nos a hasi. Pa esnan ku ta peresé. Anto nos a peresé, nos a muri di nan. Pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat. Pasobra nos no ta kere sigui e mandamentunan. Asina e ta splika, e ta kla kla kiko ta indiká. Nos ta sigui. Pa nan, pa nan wòrdu salbá. Versíkulo 11, I pa e motibu aki Dios lo manda riba nan un influensia di eror. Dus un influensia di eror el a manda. Un ehèmpel, e misi baptista, e religion baptista, un influensia di eror e ta. E e religion di pentekostal tambe ta un un eror. E mormon, e eror e ta. E Testigo di Jehova tambe ta un eror e ta. E Shete Dia Adventista, un eror e ta. E enseñansa di musulman, tur ta un eror. E katolikonan tambe ta un eror. Nan no ta pará den Beibel. Si e ta pará den Beibel òf si bo sa unda bo por hañ'é, pon'é den chat. Laga nos mira. E ora nos ta bai huntu ku bo den e Skritura pa nos bai trat'é. Òf nos tin ku siña fe bo e ora. I wak, wak un otro kos mas aki, no? Wak, si tur e kosnan ei ta pará aki den, nos ta bisa, nos ta bisa loke ku tin pará. Si katolik ta pará aki den, nos ta bisa, si Pentekòst ta pará, nos ta bisa. Tur e kosnan ei bo ta bisa, pero bosnan tin e mesun Beibel ku nos tin. Bai um, kue bo Bijbel, lesa mesun ko pa bo mira ku ta, ta gaña nos ta gaña si of no. Ke mani e ta, e ta gewoon duidelijk. Kla, kla ta. Lesa un biaha? Si. Esaki ta 2 Tesalonicensenan 1, um, 2 versíkulo 1. I pa e motibu aki Dios lo manda riba nan un influensia di eror, pa nan kere pa nan kere mentira. Pues, tur e denominacionnan ta un mentira, un engaño e ta. Versículo 12, Pa nan tur wòrdu husgá, kende nan no a kere e bèrdat, ma a hiba gustu den maldat. Dus, Wow. E kon ta kla kla, to? Loke ku Dios ta bisa ki nanan, wak. Ta p'esei hopi hende no, no, no ta tene kuenta ku Dios. Um, ora ku bo no hasi loke ke bisa, na momento ku e, e ora ke rabia, loke ke manda riba bo ta sigur. Anto e sa, e sa tambe ku ora ke pone bo den situashon ei, den bo doló ke remi, bo ta bai busk'é. Bo ta buska, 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 pero ora ke bèrdat, manera bo di nos ta tresiendo e bèrdat, ku bo, ku bo ta tendiendo esaki, Abri bo mente. Bo comprende? Ante ori Dios la abri bo mente tambe ori pa bo sa e berdad. Dus esnan ku no a kere e bèrdat, dus e mandamentunan, lo wòrdu husgá. Ta bisa kla kla kinan. Pasobra den Revelashon tambe ta bisa dos buki lo wòrdu abrí, tòg? Esun di Revelashon shete ta. E ta bisa e buki di bo, abo mes, ku ku bo ta hasi bon i malu, i e Beibel tambe ta wòrdu habrí pa bai husgá bo riba dje. Si Dios a duna nos e leinan, no, ta riba e leinan e ta bin husgá bo. Ta kon e por bin husgá bo? El a manera ku e kristiannan ta bisa lei a wòrdu kitá, riba ki ta bai husgá bo anto? Bo komprendé? Dios e. Laga nos bai den buki di Mateo 22, versíkulo 36 te ku 39. So, esaki ta bai riba e tópiko di awe, e dos mandamentunan di mas grandi. Dus, pa nos splik'é tambe den na pida pida, na plaka chikí, pa once and for all bo haña un, un, un komprendimentu di dje. E ta nada difísil. Eenmaal bo sa kon pa lesa e Beibel, bo sa kon ta splika tur e kosnan aki detayá. Esaki ta Mateo 22, versíkulo 36. Maestro, Ta cual ta e mandamentu di mas grandi di ley? Versículo 37. I Hesus a contesté, Stima Señor bo Dios. Ke di? Stima Señor bo Dios. Awor, e di stima. Nos tin wak kita stima, toch? Laga nos bai den buki di Juan 14, versículo 15 i despues versículo 21. Pasobra nos mester sa kita stima, toch? Nos por sigui lesa. Ema bon, bon komprendé, bo por sigui lesa. Juan 14, versículo 15. Esaki ta e vers, versículo, ah, Juan 14, versículo 15. Si boso ta stima mi, Boso lo boso lo warda mi mandamentunan. Wak, e ta bolbe indiká. Versíkulo 21. Repetí mi ama? Repetí mi ama. Sí, repetí mi ama. Esaki ta Juan 14, versíkulo 15. Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Versíkulo 21. Esun ku tin mi mandamentunan i ta warda nan, esei ta esun ku ta stima mi. Aki ta bisa, si bo ta warda su mandamentunan, bo stim'é. Si bo no ta warda e mandamentunan, bo no stim'é. I esun ku ta stima mi lo wòrdu stimá dor di mi Tata. Wak, si bo ta warda e mandamentunan, e ora ei bo lo wòrdu stimá di e Tata. I ami lo stim'é i Lo mi manifestá mi mes na dje. Dus, tur hende ta bisa, Hesus ta akinan. Mi ta kiko? Hesus a papia ku mi. Dios a papia ku mi. Mi a tene un stèm dushi. Kiko? Gaña bo ta gaña. Un engaño ta. Esa manera mi bisa, el a bisa, influensia eror a manda pa bo. Ki felisidat ora ku bo sa Dios su Palabra, e ora bo no ta hasi kosnan robes, pasobra bo sa sigur kiko e ta bisa. I, kere mi, ora ku bo sa e bèrdat no, Bo ta enfrentá e pastornan ku e kosnan ei. Anto, si nan no por mustra bo e kon ei, bandoná e iglesianan ei. Sali mesora. Sali mesora, pasobra nan no ta yuda bo ku nada. Dan nos bai den buki di 1 Juan 5, versíkulo 3. Pa nos wak atrobe kiko ta men e amor. Kiko ta amor? Kiko men stima? Esaki ta 1 Juan 5, versíkulo 3. Pasobra esaki ta e amor di Dios, ku nos ta warda su mandamentunan, i su mandamentunan no ta ta peso, no ta pisá. Atrobe, nos a bai den buki di Dos Juan seis, pa nos wak ke ta indiká einan, por ta e ta indiká algu otro. Paso, amor, stima tambe ko. Esaki ta Dos Juan, versíkulo seis. I esaki ta amor, ku nos mester kana segun su mandamentunan. Ami por haña nada otro. Tres bia, kuater bia, tantu bia la para meskos. Amor ta hon sigui e mandamentunan. Si bo no si bo no ta warda e mandamentunan, bo no konosé, bo no stim'é, anto bo ta un gañadó. Esaki ta e mandamentu meskos ku boso a tende for di prinsipio, ku boso mester kana aden. Wak, mester, mester, mester. Anto wak, si e ta, si e ta for di prinsipio, ta ken ta esunnan ku tin ku ke para den sapatu di Dios ku ta bisa ku e leinan wòrdu kitá? E ta bisa for di prinsipio, ke mende den Nieuwe Testament, esei ta e mandamentunan ku bo tin ku sigui. Bai den Mateo 22, versíkulo 37 atrobe. Esaki ta Mateo 22, versíkulo 37. I Hesus a kontest'é, Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason, i ku henter bo alma, i ku henter bo mente. Versíkulo 38. Esaki ta e gran mandamentu i i e di promé. Dus fe di promé, e ta bisa, sigui e mandamentunan. Laga nos wak ki di dos ta bisa. Wak si ta bisa algu otro. Ku bo ta bisa, laga pastor papia un skritura, anto flori'é ku sobrá. Òf bo ta yama bo mes diferente denominashonnan. Laga nos wak ki e di dos ta bisa. Versíkulo 39. I e di dos ta semehante, Stima bo próhimo manera bo mes. Versíkulo 40, Riba e di dos mandamentu aki henter e lei i e profetanan ta basá. Ok, nos ta bai den esun di dos ei. Stima bo próhimo. Dus. Un Juan 5, 2. Sí, nos ta bai den buki di 1 Juan 5, versíkulo 2. Pa ami bo bisa mi, mi stima mi ruman ku ta, eh, mi ruman sintá banda mi aki. Ki mi tin ku hasi? La, mi, mi por bisa djis bisa ku mi ta stim'é? Tin algu pegá na dje? Laga nos wak. Esaki ta 1 Juan. 1 Juan 5, versíkulo 2. 1 Juan 5, versíkulo 2. Pa medio di esaki nos sa ku nos ta stima e yunan di Dios. Dus e yunan di Dios. Asina bo sa ku bo stima bo ruman. Ora nos ta stima Dios i ta kumpli ku su mandamentunan. Pues pa bo stima Dios, bo tin ku kumpli su mandamentunan. O pa bo stima bo ruman, dor ku bo ta hasi e mandamentunan, bo sa kon bo ta trata bo ruman. Bo no ta bai lag'é su so, bo no ta gañ'é, bo no ta hink'é, mata, bo no ta drog'é, bo no ta Tene relashon kuné sin kasa kuné promé, despues ku e tata duna permit. Yes. Tur e konai bo tin ku hasi segun Yes. Skritura. E ta hopi, e ba bisa un ko hopi grandi dikon, pasobra si den e e iglesianan nan no ta duna e siña e mandamentunan kon e famia ku ta e e mama ku e tata por pasa esei na e yunan, anto e yunan ei por skohe e e e e hòmber, ke ber dus e hòmber ta skohe e muhé òf e si. Anto e ora ei kon e hòmber por tin un trabou pa pa e tin un kas pa e por kuida e e kasá ku e yunan, e no por. Bo komprende? Dor esei e e odio ku tur eseinan ta sali riba kaya, anto e mama ku e tatanan no ta komprende dikon E hòmber ta sali bai òf dikon e muhé ki no ta para na kas pasobra tin un maldishon riba nos. Anto te mandamentunan aki ta esun ku ta uni bo famia. Di manera, manera Soto Miguel a indiká awor ei, nos mester mester sigui e mandamentunan. Yes. Komo un israelita bo mester, bo mester hasié. Bo no tin un, bo no tin otro choice. Bo ta skohí bo ta. Bo ta un skohí israelita di sanger. Dus, aki nos a prueba den e e promé i e di dos. Nan tur dos ta bisa sigui mandamentunan. Dus, e ta menko ku tur e otro sobranan, e sobra diesnan. Ta p'esei e ta pone den dos, tòg? Nos ta bai den buki di Levítiko 19 versíkulo 17 i 18 pa nos wak ta ken ta bo ruman. Ta tur hende for ta bo ruman? Tur e otro nashonnan ta bo ruman? Laga nos wak ki e Skritura ta bisa. Ken ta bo ruman? Esaki ta e buki di Levítiko 19, versíkulo 7. No odia bo ruman den bo kurason. Dus, no, bo tin, bo tin rabia riba bo ruman. Reprendé bo próhimo. Dus, ora bo ruman hasi malu riba kaya, e ta bende droga, e ta gaña, e ta hòrta, e ta bai, e tin, e ta kasá kaba, e ta bai ku otro muhé, òf e ta buska yen otro muhé. E koe ku hende buska, buska muhé, e koe ta, e koe tin nada ta mas ku amor. Nada, nada, nada. Dus, ora bo ruman ta hasi malu, malu e ta, bo mester bis'é. Si bo no bis'é, bo tin rabia riba dje, bo odi'é. Wak ke ta bisa? Ma no kai den piká pa su motibu. Dus ora bo no bis'é, bo ta bai den piká, bo ta peka. Versíkulo 18, No tuma vengansa ni tene renkor kontra e yunan di bo pueblo. Dus, e yunan di bo pueblo. E ta indiká ken ta bo ruman, e yunan di bo pueblo. No e otro nashonnan. No, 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 no. E ta bisa e yunan di bo pueblo. Dus, Ma stima bo próhimo manera bo mes. Ami ta Señor. Wak, manera bo ta stima bo mes, bo tin ku hasi e mandamentunan, kumpli ku e mandamentunan. E ora esou bo por stima bo ruman. Anto kua ruman? Ruman di bo pueblo. Di bo mes pueblo. Dus, e supuestamente yu Kòrsou, e supuestamente arubiano, e supuestamente boneriano. Dus, nos ku nos ta ruman di otro. Meskos ku e supuestamente dominikano, e supuestamente puertorikeño, tambe ta nos ruman. Tambe nan ta para riba e lista aki, e lista di e diesdos tribunan. Tur e e e lista aki di diesdos tribunan bo por haña den e buki di Génesis 49 ku Deuteronomio 33. Einan bo ta haña e e ta splika na plaka chikí kon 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 nos a yega na e e diesdos tribunan. Dus, ken ta bo próhimo? Stima bo próhimo, no stima bo mes. Bo próhimo ta e ruman di bo mes pueblo. Asina nos a splika ki ta e promé i e di dos mandamentunan di mas grandi. Fásil, fásil. Si bo sa kon ta lesa Beibel, asina bo mes por sak'é afó. Awor, nos mester sigui e mandamentunan te ainda. Nos tin un diferente klas nos a hasi ku mester sigui e mandamentunan. Laga nos bai den buki di Mateo 5, versíkulo 17 te ku 19. Wak ke ta bisa einan. Esaki ta Mateo 5, versíkulo 17. No kere ku mi a bin pa abolí e lei. Pues akinan Hesus mes ta indiká, e no a bin pa abolí nada nada. Òf e profetanan. Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Dus tur kos ku e profetanan a bisa, e mandamentunan a bisa, el a bin pa kumpli kuné. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, Te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota ni telde di e lei lo no lo no pasa. Dus nada no pasa, pasobra si bo wak pafó, bo tin shelu i tera, e te te ainda. Dus te dia awe nos tin sigui sigui e mandamentunan. Ta e lei di sakrifisio so a wòrdu kitá. Esei so nos no mester sigui. Sigui. Te ora ku tur kos keda kumplí. Versíkulo 19, Esun anto ku anulá un di e mandamentunan di mas chikitu aki. Si bo no hasi e un di mandamentunan di mas chikitu. I siña hende asina, lo wòrdu yamá esun di mas chikitu den e reino di shelu. Dus si bo ta den Bo ta bai bayendo misa, anto e pastor ta bisa bo, no mester sigui mandamentonan, of ken ku ta bisa bo, no mester hasi e, anto bo ta siña e otronan ku no mester asina, bo no ta drenta reino. Bo no ta drenta reino. Ma esun ku warda nan i siña nan ta na otro, esei lo wòrdu yamá grandi den e reino di shelu. Dus bo e ora ei si bo ta drenta. Dus un mandamentu chikitu ta un ehèmpel ku nos komo israelita mester bisti fraña na nos paña. Manera ta wòrdu indiká den Númeronan 18, no, Númeronan 15 versíkulo 38 te ku 39. Nos mester bisti e frañanan, manera mi ta bai mustra bo aki, e frañanan aki mester bisti nan riba nos pañanan. Awor, kiko mas? E hòmber tin ku bisti su barba, e tin ku laga su barba krese. E no por feite ku blet, pasobra ku ta pa nos. Ta kos, ta señansanan di otro nashon. Esei ta e barba nos mester laga krese. Nos por feita nos kabes manera Michael Jordan. Esei tambe ta un otro mandamentu chikitu. Pasobra no lubidá no ku tempu Moses, Dios a bisa Moses bai saka Moses a bisa Dios a bisa Moises bai saka e pueblo for di Egipto, tur e afrikanonan tabata feita tur kos. Bo a komprendé? Dios pa hendenan, hendenan mester komprendé tambe ku e lei ta pa e israelitanan. Dios, ora ku bo mira nos ku barba, ta pasobra ta un lei e ta. Bo a komprendé? Dios, e otro nashonnan mag feita, pero nos si no. Ora nos bai den buki di Revelashon 14, versíkulo 12. Ki e ta bisa? Ki ta indiká einan? Esaki ta Revelashon 14, versíkulo 12. Ata aki e perseveransia di e santunan. Dus, kon nos tin perseverá? Dor di? Di e, Ata aki e perseveransia di e santunan, ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Dus, nos tin ku warda e mandamentunan, hasi nan i nos mester tin fe den Hesus. O tin hende bisa, Esaki ta e mandamentu di Hesus. Esei tambe hay ke tende. Dus, e koe Hesus a bin ku mandamentu. Ta Dios a bin ku e mandamentunan, el a duna Moises pa e duna e israelitanan. Hesus a sigui tur e mandamentunan, e no a bin ku ningun otro tabla, no a bin ku nada. E tambe a sigui tur e mandamentunan. El a sigui tur e fiestanan. Awor, laga nos bai den buki di Juan 12, versíkulo 44 te ku 50, pa nos indiká ki Hesus mes a bisa dje koe. Esaki ta Juan 12, versíkulo 44. Wak si Hesus a bin ku su mes, e mes a bin ku su mes mandamentunan. El a bin ku algu nobo. I Hesus a bisa na bos haltu, Esun ku kere den mi, no ta den mi e ta kere, sino den esun ku a manda mi. Dus, ripiti atrobe. Esaki ta Juan 12, versíkulo 44. I Hesus a bisa na bos haltu, Esun ku kere den mi, no ta den mi e ta kere, sino den esun ku a manda mi. Dus, Dios Altísimo, e a manda Hesus. Dus, ora bo kere den dje, bo ta kere den Dios Altísimo. Versíkulo 45, I esun ku mira mi, ta mira esun ku a manda mi. Versíkulo 46, Ma mi a bin komo lus den mundu, pa tur esun ku kere den mi no keda den skuridat. Dus, ripití atrobe, mi a bin komo lus den mundu. E ta bisa, Mi a bin komo lus den mundu. Ke lus ta? Nos tin bai den buki di Proverbionan 6, versíkulo 23, pa nos wak ke lus ta. Esaki na esaki ta Proverbionan 6, versíkulo 23. Pasobra e mandamentu ta un lampi i e siñansa ta lus. Wak, e mandamentunan i e siñansa ta lus. Awor bai esaki ta lus. I e reprendimentunan di disipelnan ta e kaminda di bida. Wak, E kamin di kana. Asina e ta. E, kla kla. Un tin mas kla ke koki. Dus nos ta bai bek den buki di Juan 12 versíkulo 46. Esaki ta Juan 12 versíkulo 46. Mi a bin komo lus den mundu, pa tur esnan ku kere den mi no keda den skuridat. Versíkulo 47. I si un hende tende mi palabranan i ku no kumpli ku nan, mi no ta husg'é, pasobra mi no a bin pa husga mundu, ma pa salba mundu. Sí. Versíkulo 48. Esun ku rechasá mi i no sirbi, no, no risibí mi palabranan, tin un ku ta husg'é. E palabra ku mi a papia, Esei lo husg'é den e último dia, pasobra no pasobra no ta Tata ku a manda mi a. Pasobra no ta ku mi mes. Pasobra no ta ku mi mes outoridat mi a papia. Dus wak e ta bisa kinan? Un ta su palabranan. Ma e Tata ku a manda mi a duna mi mandamentu. A duna ken? E Tata ku a manda mi a duna mi mandamentu. Pues Hesus no bin ku nada di su mes mandamentu. Su Tata a dun'é. Kiko pa bisa i kiko pa papia. Versíkulo 50. I mi sa ku su mandamentunan ta bida enterno. P'esei e kosnan ku mi ta papia, mi ta papia presis manera e Tata a bisa mi. Si e bisa, Ai no, mas kla e koki por ta. Ke meni, na momento ku nos trese palabra manera ku Hesus tambe ta a bisa ku e ta bisa loke ku su Tata ta bisa, nos ta usando e palabra di su Tata. Nos tambe ta bisa menko. E hendenan ta odia nos. Bo a komprendé? Nan ta bisa nan, No, e koi no ta asina. Dikon pasobra boso ta sigui e pastornan ku tin den e religion ei. Bo a komprendé? O ki ta pasa ora bo siña, bo, bo, bo sigui e pastor? Laga nos bai na Jeremías 17 versíkulo 5. Kiko ta pasa si bo sigui tur e denominashonnan ei? Esaki ta e buki di Jeremías, versíkulo Jeremías 17, versíkulo 5. Versíkulo 5. Asina Señor ta bisa, Maldishoná ta esun ku ta konfia den hende. Dus, maldishoná bo ta. Dus, den tur esnan ku ta sigui bai e iglesianan, anto vooral riba djadumingu, e mesun denominashonnan aki, nan a bin ku nan mes siñansanan, anto bisa tur hende bai djadumingu, nos ta sigui e klak manera manera galiña. Galiña sin kabes. Dale son biama. Esaki ta Jeremías 17, versíkulo 5. Asina Señor ta bisa, Maldishoná ta esun ku ta konfia den hende i ta hasi karni su fortalesa, i kende su kurason ta alehá for di Señor. Oke, laga nos bai den buki di Isaías 5, versíkulo 20. Ke ta indiká di esnan ku ta trese engaño? Esaki ta Isaías 5, versíkulo 20. Ai di esnan ku ta yama loke ta malu bon, i loke ta bon malu, loke ta skuridat lus, i loke ta lus skuridat, loke ta marga dushi, i loke ta dushi marga. Entonces tur hende ku ta bisa tur e denominashon ei ku ta dushi, anto en bes e ta marga. Pasobra nos ta pasa den amargura e dianan aki, òf semper nos ta pasa amargura. Nada un drecha. Laga nos wak e palabra ai ke men. Nos tin bai den buki di Oseas, Oseas shete, dus Oseas shete, versíkulo diestres. Pa nos wak ki palabra palabra ai ta nifiká. E Beibel ta manera un woordenboek, e ta splika su mes. Wak ki ai ke men. Esaki ta Oseas shete, versíkulo diestres. Ai di nan, pasobra nan a bai leu for di mi. Destrukshon pa nan. Kiko? Destrukshon pa nan. Kiko nifiká ai? Destrukshon pa nan. Es ai ke men destrukshon pa nan. Pasobra nan a rebeldiá kontra mi. Mi kier redimí nan, ma nan ta papia mentira kontra mi. Oké. Dus, un otro mentira ku nan ta papia. Dus, Nos haña grasia. Juist. Anto, no, no, sigui, sigui papia awe, despues mi ta, mi ta. Dus nos haña grasia. Na nos wak ki grasia ki men. No, bisa, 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 bisa loke bo kier bisa. Sí, pasobra, um, mesun kos awor aki, si e palabra ta sali bèrdat, ta, ku bo rechas'é te versíkulo ki bo tin ku meditá, pasobra e bisa, Ai di esnan ku a rebeldiá kontra dje. Si bo rebeldiá awor aki, te men kon bo ta hasiendo? Bo a komprendé? Mesun kos ku nos antepasadonan a hasi, awor aki e bèrdat ta bini, Bo tambe ta rebeldiá kontra Dios, pasobra un ta nos ta papia, ta Dios su palabra, bo ta rebeldiá kontra Dios. Anto e pago pa e rebeldiamento ei ta morto, destrukshon, manera ta indiká. Bo ke Tito promé òf bo ke Romanonan? Seis. Laga nos bai Tito dos versíkulo diesun. Pasobra Nan ta bisa, Maya gracia. Mi no mester sigui mandamentonan. Maya gracia. Ta tur e picanan cu mi haci. Awor nos wak ke ta bin indica, no? Esaki, esaki ta e buki di Tito dos versiculo 12. Diesun. Diesun. Pasobra e gracia di Dios a parece, treciendo salbacion na tur hende. Versíkulo 12, Siñando nos pa renunsiá inikidat i deseonan mundano i pa biba huisio hustu i santu den e siglo presente. Oke, ki ta hustu? Nos wak ki ta hustu. Nos ta bai buki di Lukas 1, versíkulo 6, pa nos wak ki ta nifiká hustu. Esaki ta e buki di Lukas 1, versíkulo 6. I nan tur dos tabata hustu den bista di Dios i tabata kana ireprochabel den tur e mandamentunan i ordenansanan di Señor. Wak, e no a bisa un par di e mandamentunan, e di tur e mandamentunan. Es, es e mandamentu ku nos no mester hasi mas ta e, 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 e lei di sakrifisio. Esei so nos no mester hasi. Hesus a bin pa remplasá esei. Dus esei ta nifiká ku bo sigui peka, bo ta bai bestia ta matando bo kurpa mes. Ta bo kurpa ta e sakrifisio ora aki tòg. Kema bo no tin bestia mas pa bai hasi sakrifisio pa pordon. Awor ki ta seka Hesus mes bo ta bai. Si Hesus a muri un bia, ta seka dje bo tin bai papia kuné. Kiko e ta bai bisa bo? Bo a komprendé? Dus e grasia ta siña bo pa tur e lokenan ku ta malu ku bo tabata hasi awor aki, bo tin ku arepentí di nan, laga nan. Nos bai den buki di Lukas 10, versíkulo 29 te ku 37. Pasobra esaki ta un engaño mas. Pasobra e nan ta bisa si esaki ta e historia di e bon samaritano. Laga nos wak ken e bon samaritano ei ta, paso e nan ta bisa ku e gentilnan of e, bo sa? Pero aki nan nan, bo no a, kue esaki nan nan? No, seri mester man. Ok. Nos ta bai den buki di Lukas 10 versíkulo 29. Pa nos bai kita tur e engañonan, manera esaki ta un di e engañonan tambe ku nan ta konta e kon aki na skol. Nan ta konta bo yunan e engaño aki. Anto na na hulandes nan ta bisa de goede samaritaan. Laga nos wak ki e goede samaritaan ei ta. Ken e ta? Pasobra e lei i statutonan tur ta pa e 12 tribunan di e yunan di Israel. Jakob su nòmber a kambia bira Israel despues ku el a bringa ku un angel i a vense. Anto el a haña 12 yu hòmber. Anto tur e lei statutonan a wòrdu duná na nos, e israelitanan. Laga nos wak ken e samaritano ki ta. Esaki ta Lukas 10, versíkulo 29. Mi a, mi, ma e kier a hustifiká su mes i a bisa Hesus, I ta ken ta mi próhimo? Versíkulo 30, Hesus a kontestá i a bisa. Un hòm un hòmber tabata baha di Jerusalèm bai Jeriko, i el a kai den man di ladron. I nan a kita tur kos for di dje, i a batié, i a bai lag'é mitar morto. I pa kasualidat, un sarsadote tabata baha bai pa e kaminda ei. Dus un saserdote ta di e tribu di Levi, Levítiko. Un levítiko ta un saserdote. Nan so ta tin mag di hasi tur e trabounan di saserdote. Sigui. I ora ku el a mir'é, el a pas'é forbei, bai pa e otro banda. I meskos Levita tambe, ora ku el a yega na e lugá ei i a mir'é, a pas'é forbei bai pa e otro banda. Wak un otro levita a bini. Versíkulo 33, Ma un samaritano ku tabata biahando a yega serka di dje, i ora ku el a mir'é, el a sinti kompashon. Versíkulo 34, I a bai serka dje i a mara su heridanan, i a ba i a basha zeta i biña riba nan. I el a pone riba su buriku, a hib'é na un posada i a perkurá p'e. Versíkulo 35, I e siguiente dia el a saka dos dinario duna e doño di posada i a bisa, Percurá p'e, i ki gustu mas cu bo haci lo mi paga bo ora mi bolbe. Cual di e tresnan aki bo ta kere? Entonces Jesús ta puntra, Cua di e tres hendenan aki, e sacerdote cu ta un levitico, e levitico mes of e samaritano? Cual di e tresnan aki bo ta kere bo ta proimo di e homber cu a cay den man di ladron? Contesté? Un bia mas? No, 37. Versículo 37. I el a bisa, Esun cu a mustra misericordia na dje. Anto ke Jesus a contestá? I Jesus a bis'é, Bai i haci mescos. Awor, Ki e lei ta bisa? Laga nos bai wak promé ken e samaritano ta. Nos ta bai wak ken e samaritano ta, paso nos tin bai den e buki di Juan 4 versíkulo 5. Hesus tabata papia ku un samaritano. Wak ken e samaritano ki ta. Di kua tribu e ta? So e Beibel ta indiká kla kla ken e samaritano ki ta. Esaki ta Juan 4 versíkulo 5. Asina el a yega na un stat di Samaria ku yama Sikar, pegá ku e pida tereno ku Yakòb a duna su yu hòmber Hosé. Wak, den Samaria ta den e pida tereno di Hosé. Laga nos bai pa wak mas, pa nos wak mas sigur ku Samaria ta e tribu di José. P'esei nos tin bai den buki di Isaías shete versíkulo nuebe. Pa nos wak e Samaria, e samaritano ei. Di kua tribu e ta? Isaías shete versíkulo nuebe. Esaki ta Isaías shete versíkulo nuebe. I e kabes di Efraim ta Samaria. I. Dus e hoofdstad di Samaria, e hoofdstad di Efraim ta Samaria. I e kabes di Samaria ta e yu hòmber di Remelias. Si boso no kier kere. Oké. Awor nos tin bai na buki di Ezekiel, Ezekiel 37 versíkulo 16. Pa nos wak over di e nòmber di Efraim. Ki Efraim ta? Ki ki Efraim Efraim e kabes di Efraim ta Samaria. Pero ki ta e otro nòmber di Efraim? P'esei nos bai di buki Ezekiel 37 versíkulo 16. Esaki ta Ezekiel 37 versíkulo 16, I abo, yu di hende, kohe un pida palu i skirbi riba dje, Pa Juda i pa e yunan di Israel, su kompañeronan. Despues kohe un otro pida palu i skirbi riba dje, Pa José, E palu di Efraim i henter e kas di Israel. Dus, E otro nòmber di Efraim, dus e tribu di Efraim, ta José. Dus José, ora bo mira José, ta nifiká e tribu di Efraim. Dus e samaritano ta e tribu di Efraim, ku ta pará akinan tambe riba e lista, ku ta e supuestamente puertorikeñonan awe, e taínonan. Dus, asina ta wak, tur kos nos a prueba segun Skritura. Dus e samaritano wak el hasi segun lei, paso wak e ta indiká den e buki di Levítiko 19, versíkulo 17 te ku 18. Atrobe, pa nos ta kla kla, sin duda. Si bo tin duda, pone bo pregunta, manda bo preguntanan. Esaki ta Levítiko 19, versíkulo 17. Pasobra si e e samaritano ei, manera el a trata e e ruman ku a kai ei, el a trat'é segun lei. No su mes koran, segun lei el a sòru pa su ruman. Bai chèk tambe wak ku su ruman ta bon. I esei ta stima otro, no? Dus, si bo ta sigui mandamentu, e ora bo por stima e otro. Dus. Esaki ta Levítiko 19, versíkulo 17, No odia bo ruman den bo kurason. Reprendé bo próhimo. Ora hasi malu, reprendé. Bis'é ku el hasi malu. Ma no kai den piká pa su motibu. Versíkulo 18, No tuma vengansa, ni tene renkor kontra e yunan di bo pueblo. Kontra e yunan di bo pueblo. Dus e samaritano a hasi algu pa un ruman di su pueblo. Ta p'esei Hesus a bis'é, Bai i hasi meskos. El a bisa e ruman, Bai i hasi meskos. Meskos e samaritano a hasi, pasobra e ta un israelita di e tribu di José slash Efraim. Okay. Ma stima bo próhimo manera bo mes. Ami ta Señor. Stima ta hasi mandamentunan. Awor, ta kiko nos tin hasi? Ki nos mensahe tambe ta? Pa nos tin ku uni, nos tin ku bini huntu. Entonces, ora pa nos sigui mandamentunan, nos tin ku bini huntu manera e ta indiká den Hebreonan 10, versíkulo 25. Nos no mester lubidá nos dianan di reuní. Pasobra nos tin ku uni. Esei nos tin ku hasi. Bo no por sinta na kas hasié bo so. Ta p'esei nos tin bai den buki di Sofonías 2 versíkulo 1. Esaki ta Sofonías 2 versíkulo 1. Reuní boso mes, sí, reuní, o nashon sinbèrgwensa. Dus nos tin ku reuní. Nos, un nashon ku ta sinbèrgwensa. Niun hende no gusta nos, niun otro nashonnan no gusta nos. Ta p'esei nan ta yama nos Antilian o nos komportá nos mes malu. Dus. Dus Dios ke mende un nashon ku no ta formá, no? Paso ora ora bo ta sinbèrgwensa bo no ta forma, bo ke bo bo no sa mes. Dus awor promé ku ki ora nos tin hasié? Wak versíkulo 2. Versíkulo 2, Promé ku e dekreto tuma lugá. Dus promé ku Hesus bin bèk. Promé ku Hesus bin bèk, nos mester sòru pa nos ta uní komo israelita i sigui e mandamentunan. E dia ta pasa manera bagas, promé ku e rabia ardiente di Señor bin riba boso. Dus nos no ke topa e dia ei, anto nos no a hasié ainda. Pasobra ora Hesus bini, bo ta lat. Promé ku e dia di e rabia di Señor bin riba boso. Dus, esaki ta tur lokual ku nos ta trese awe. Dus, e tópiko tabata e dos mandamentunan di mas grandi. Dus, e promé ta stima Dios ku henter bo alma, ku tur ku tur kos. Stima ta sigui e mandamentunan. E di dos ta stima bo próhimo. Kon ta stima bo ruman, bo próhimo? Anto ta te men ku abo ke wòrdu tratá, ta dor di sigui e mandamentunan. Tur kos ta basá riba e mandamentunan, no bo mes palabra, no bo mes idea. Bai den, bai, bai den e buki di Proverbio 3, versíkulo 5. Pasobra punta nos mes manera nos tin hasi. Nos tin hasi manera Dios ke, no nos mes manera. Dus pa nos salba nos mes, nos tin ku sigui e mandamentunan. Wak ke ta indiká? Esaki ta Proverbio 3, versíkulo 5. Konfia den Señor ku henter bo kurason i no dependé riba bo mes komprendimentu. Dus no has, no ser Kabes duru hasi loke bo ke no. No, no, no. E mandamentunan bo tin sigui a la letra manera ta indiká. Si ta difísil, manera indiká. Ora bo bin huntu ku bo rumannan, bo rumannan ku sa e mandamentunan i ta tene nos mes e mandamentunan, nos por yuda bo. Ta p'esei nos tin ku bini huntu pa nos por siña otro prepará pa ora e dia di dekreto bini. Sigui. Versíkulo seis, Den tur bo kamindanan rekonosé i e lo dirigí bo bereanan. Dus no ta manera ora bo ke òf ki ora bo ke, no. Versíkulo shete, No sea sabí den bo mes bista. Teme Señor i apartá bo mes for di maldat. Wak, apartá bo mes for di maldat. Paso, ora bo kere bo bai den piká, e pago di piká ta morto, sigur sigur. Dus, esei ta loke nos ta kere trata awe. Anto, si bo tin kalke pregunta, bo por pone den chat òf bo por bai riba Facebook. Nos tin dos dia ku nos ta pone presentashon di nos ta di Israel United in Christ. E dianan ta dia shete di desèmber. E ora ta fei dos or te kuater or. Anto e promé esun ta di riba shete di desèmber ta riba Geldershoofd ochenta na Amsterdam. Dus einan esei ta nos promé reunion den desèmber. Ku einan tambe bo por bini, bo por skucha anto tambe puntra tur bo e preguntanan. Esei ta si bo ta biba Amsterdam òf ya, no ta importá unda kua parti Hulanda bo ta biba. Pa bo bai nan, bo por bin na e reunion. Anto e di dos ta riba dia dieskuater di desèmber, tambe mesun ora, diesdos or pa kuater or. Esei ta na Bijlmerplein na Amsterdam. Dus Bijlmerplein 96. Dus si bo ta un israelita, anto bo kisa mas, bo ta wèlkòm. Tin kuminda tambe, dus kuminda ku koi kome, koi bebe, dus ta gratis. No tin ku paga pa esei. Awor si bo ta interesá den nos no nos señansa, dus e señansa ku nos ta hasi segun Skritura, ku nos ta tene mandamentunan, anto si bo ke reuní ku nos, manera e Beibel ta indiká, tambe den Levítiko bintitres versíkulo dos ku tres e ta indiká ku nos mester lesa lesa numa, Levítiko bintitres versíkulo dos. So un ta kiko ta nos ta hasi? Esaki ta Levítikos bintitres, versíkulo dos, Papia ku e yunan di Israel. Wak, e ta bisa papia ku e yu Kòrsou, papia ku e boneriano, papia ku e arubiano. Ken ta bis'é? Papia ku e yunan di Israel i bisa nan e tempunan stipulá di Señor, ku boso mester proklamá komo konvekshonnan santu. Komo konvokashonnan santu. Mester, nos mester hasié. Komo konvokashonnan santu, mi tempunan stipulá ta esakinan. Dus nos no tin choice, e ta bisa bo mester hasié. Dus nos ta di Israel United in Christ, si bo ke mas sa mas di nos, bo ta bai riba www.israelunite.org òf si bo ke mira mas di nos enseñansa, bo ta bai riba YouTube, anto bo ta pone IUIC Netherlands òf bo ta pone IUIC Papiamentu, e bo ta haña mas informashon òf meskos bo ta bai riba Facebook bo ta pone IUIC anto Papiamentu òf IUIC Netherlands anto bo ta haña mas tur nos informashonnan òf IUIC Amsterdam. Dus esei ta nos palabra awe anto nos bisa Dios Altísimo den Cristo bendishoná. Shalom. Shalom. Listen. I feel blessed, got good people in my life. But still I pay love, even though sometimes we fight. Sometimes, sometimes, but me not change up, nah, nah, nah. Me not change up, nah. No, but me not change up, nah, nah. Me not change up, nah. No way. Never could have trust in a boy. If you can't go through the thick and thin, then you no qualify. Then no qualify. Never drop your guard around the boy. Only do that with people then when you know money is my Watch them. The one time you mean at them when them ask something, you want know them friend. Bad breed, them a problem. Yeah, watch out for each other, yeah, circle and stay far from them. Small group, nah, me no need enough. Nah, true friends there with you anytime. A real friend don't turn them back. Always keep it real, they don't move.